Masalah ko, ko masalah, ko paralu ambo sabuik. Masalah kulik jawi ko, dek urang, dek sorong, urang kan bajua. Kalau tibo di ambo, tibo urang, ado kulik ka bajua Da, kulik ka bajua Da, ado doh kulik ka bagian lai je. Eh, awak pai mamboli Da. Iyo, kami ndak manjua. Tapi kok nak nyo ambiak lah. Eh, bapo tu dak lomak lah, tiok asa, tasorah. Nak lomak ati bapo, kalau lomak pitih apo iyo dak, tu ado musajik tu, agiah ka musajik tu. Atau agiah ka surau tu ah. Nah, kami dak manjua kulik. Sobok, eh, iyo, ado lo urang manjawab, eh, kulik tu kok bajua, Buya, kan babolin ka simin untuak pambangunan masajik. Oh, kulik tu kok bajua, babolin ka pulsa lompo untuak masajik nyo mah. Kulik tu kok tajua, Buya, babolin ka pasiak, kan untuak pambangunan masajik nyo mah. Oh, baitu. Mangapo kulik tu jua? Jua lah jo dagiang-dagiang sakali. Banyak dapek simin deh. Dak baitu? Apo dek ka kulik tu ajo bajua lo? Ka siku jawi jua. Ancak joleh-joleh kaji yo, Pak. Jadi duduak kaji yo ado, Pak. Ati bo dek kulik bajua, ati bo dek dagiang jua lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak dan Ibu, kita ulang baliak basyukur kepada Allah ni dengan lafaz kita bacokan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Salawat basarato salam untuk Nabi kito, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabiullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Nah, itulah samparono tahlil kito. Yang ambo hormati Bapak Pengurus Masajik, Bapak Ketua-ketua lembaga, Pak Jorong, Pak Dusun, Bundo Kanduang teristimewa nan lah bersusah payah mambawakan hidangan untuak nan ka dimakan dek kito basamo. Mudah-mudahan sagalo kito nan hadir malam kini dilimpahkan rahmat dan ridho Allah handaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kini di bulan Zulkaidah, ya. Saketek lai tibo kito di bulan Zulhijjah. Kalau kito etong-etong, kito inok-inok, umua nan tapakai sarato bulan, taun jo maso nan lah kito lalui, mako rasonyo mungkin banyak kito nan kurang taun ka taun. Iyo, dak? Dek apo? Mungkin dek dunia. Ati lun tatunduak kapado Allah. Awak mangaku juo ambo Allah, umaik Muhammad, tapi ati alun samparono lai doh tunduak ka sunnah Nabi. Nan lai kito tunduaknyo kalau protokol mambawo atau penceramah mambawo salawat ka Nabi, ya, baco Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Padahal ado juo Nabi motal. Malengah-lengah juo. Katahuilah dek awak, nan malam kini ceramah awak kito di-upload dek channel YouTube Alim Diska. Iko seluruh Indonesia, seluruh dunia lah manonton, Mak. Etek labiah mangamek tadi. Pas di. Iyo, bapo ka mangamek, yo, Tek? Gigi labiah ompong. Oh, bola labiah senjang deh, labiah bencong bola deh. Tapi dak ado masalah. Itulah kito, untuak apo kito malu? Malam kini kito bacaramah, di-upload, disebarkan. Mungkin Pak Rustam nan maundang ambo dapek berkah. Datang ambo kamari. Tapi dek YouTuber ko, sadunia urang bisa manonton, Pak. kebaikan ko bisa tersebar sampai ka mano-mano. Nanti tibo di rumah, buka channel Alim Diska ko, caliak di sinan. Tu banyak kajian-kajian ambo nanti, ceramah-ceramah ambo, basalawek dulang, ado sinan. Ado. Bagi nan lai ba-HP, buka nanti. Jadi, kito tibo di bulan Zulkaidah. Dak ka lamo ka tibo di bulan Zulhijjah. Zulhijjah ujuang taun. Tiok taun ado pesta, ibaratnyo kalau tibo di negara kito sakali 5 taun pilkada, kito pesta demokrasi. Tapi di Allah Ta'ala, nyo agiah lo kito pesta untuak diri kito, nan ka paguno dek kito nanti di akhirat. Apo tu? Ibadah haji. Bagi nan ndak bisa poi ibadah haji, nyo sadion dek Allah ciek lai ibadah untuak di tanah air, kurban. Tapunta tali ka lantak, kito rongkua kaji ka dado. Tanyai diri, tanyai ati sorang-sorang kito. Lah saumua iko ambo mauni bumi Allah, lah ka gaek ambo dek iduik, lah apo kali ambo kok lah korban atau haji? Haji kok dek payah kini, Pak, oke lah. Persyaratannya banyak, 15 taun awak manunggu. Umua lah 60, ka mandaftar juo haji lai. Antah lai sampai di umua, antah indak. Iyo, kok lai sampai di umua, kesehatan lah, apo? Ka maupah jo kito kan percuma aja nyo, Pak. Umroh ajo lah lai. Sudah, ayo haji, isuak pai umroh. Tapi sabalun itu ado ibadah nan paralu kito katahui. Untuak nan ndak bisa sampai ka sinan, ado ibadah kurban namonyo, ko sangat disunahkan dek Nabi. Hadisnyo dasar kurban ko, Bapak dan Ibu, ko paralu kito sabuik, kito ndak ka lamo kurban lai. Jadi, jan kurban urang, kurban awak, jan basimpang-simpang juo kaji, jan lain-lain juo pangona kito, asiang-asiang ajo lo kaji, manuruik nan katuju dek awak jo. Nah, kini kito luruskan ibadah kurban ko. Partamo, dasar kurban tu hadis Nabi. Apo kato Nabi? "Siapa orang yang telah mampu berkurban, indak nyo bakurban doh, jan dakek-i tompek sumbayang kami," kecek Nabi. Tu ancaman tu. Awak mangaku umaik Nabi Muhammad, awak mangaku urang Islam, awak biaso sumbayang ka masajik. Nan kini awak gara-gara awak indak kurban padahal awak mampu, kato Nabi, "Jan dokok-i tompek sumbayang kami, masajik kami, bakami Nabi wakatu itu ah. Musallana, masajik kami," kecek. Kalau kami tu, tu dak tabao awak lai tu kan. Tapi kito ceknyo, ah, tu lah nyo bao juo awak tu. Ayo bedo ancaman eh. Nan lah mampu, kato Nabi, indak kurban, jan mandokok-dokok ka masajik kami, poi, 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 poi. Poi kan jauah-jauah. Nah, tu korek kaji. Tibo tanyo dek awak, apo tando urang nan lah mampu tu, ya? Kan tu, ah. Imam Syafi'i manghukumkan korban ko wajib bagi nan lah mampu. Imam-imam nan lain manghukumkan sunat muakkad. Sunat muakkad. Gak diparalun teh sunat, walaupun sunat, tapi gak diparalun itu, ah. Tapi dek Imam Syafi'i nyo hukumkan wajib bagi yang mampu. Apo tando urang nan mampu tu, baapo patokan eh? Korban di siko barapo sabagian? 2 juta matuih. Sorang urang 2 juta matuih sabagian. 2 juta 500 kalau kito bagi, ari nan satahun tu barapo? 365 ari. Ari satahun, Pak, 365 ari. 2 juta 500 kito bagi 365 ari, 6.000 kurang sahari. Samantaro biaya kito ari nan sahari barapo? Ado nan 50, tu rokok ajo baru ambo Surya rokok ambo. Ha, jak joleh-joleh. Untuak nan ka babaka ajo, untuak ka baisok, baiwik ajo. Ha, tu. 50 labiah, Pak. 54.000, Bu. Kabutuhan ambo di rokok, alun ko lai doh. Ha, alun makan lai doh. Kiro-kiro biaya awak adolah dalam ari nan sahari tu, ambo pribadi 75.000 sahari. Samantaro kurban, 6.000 kurang sahari. Ado juo mangecek dak mampu lai doh, apo kato Nabi? Pakai. Jan dokok-dokok musajik kami, dak umaik den kalian tu. Ko poreh gaji. Tambah ciek lai. Kalau kaki lah lamo kami nan Buya, dak tontu salamo ko Buya, kini bapo lai ari lah dokek Buya. Kito tunjuakan tando mampu ciek lai. 10 Zulhijjah, ari sumbayang rayo haji kito. Yo. Sudah sumbayang rayo haji, kito mandobiah. Kok dak, tanggal 11, 12, 13. Nan tigo ari ko banamo ari tasyrik. Kini duo satangah rago korban sabagian sorang urang di awak ko. Ado awak bapitih di ari rayo tu 3 juta. Lah cukuik untuak makan nan 3 ari ko, ha? Wajib korban kito. Kini nan 3 ari ko barapo, biak lai tolok dek 500 ka, 3 ari lai iduik kito dek, teh. Sakaluarga untuak 3 ari tu lai iduik dek. Lai nah. Ado pitih kito 3 juta, manangguang haroto kito 3 juta dari rumah kito, ado etek bomeh. Oh, basuo-suo jari. Nyo kau nampak dak kau. Ado kito haroto untuak 3 juta pitih, harago pitih, samantaro tu duo satangahnyo pangurus mambuek. Balobiah 500. 500 ko lah iduik, lah ado kito kamampuan untuak makan untuak 3 ari, wajib kito korban. Ha, tu duduak hukum. Dak namuah dak banti, inyo dokok-dokok ka masajik kami, dak ado naku, mek dak cek Nabi Muhammad. Ko yo ndak bedo kaji, manyusa ambo ka surang kaji kini. Ko lai dak tontu dah, ambo lai dak kaji urang kini, dak tontu dah, ambo tu wajib ambo kiro yo. Ado lo kito bardalih, yo lai ado pitih di rumah, Buya, lai ado aset, lai ado roto di rumah. Tapi kan awak sadang bautang, Buya. Ah, dak masuak utang, utang tu dak di lua. Tu alasan supayo jan kurban lai. Dak ado kito nan dak bautang pokok kasudahannyo. Kini ado awak untuak makan untuak 3 ari, ari tasyrik tu, ah, tanggal 10, 11, 12, 13. Ado kito untuak makan di ari tu, wajib kito kurban. Jarang kaji ko dibuka urang. Ah, bagus. Tu pertanyaan bagus. Tu paralu, walaupun nenek tu dak serius batanyo bagora. Kan bagora, kan? Tu bagora, lo ambo jawab tu apo ini, kan? Nan mano, ya? Nah, kalau bagora tu bagora lo. Jawab serius, ya. Tando ragu awak jo rahmat Tuhan berarti. Di mano Tuhan malatakan? Pacuma kaji dibaco juo, tapi jo Tuhan kito ragu. Jankan untuak 3 ari isuak, sajam lai kito dak tontu ka jadi apo, antah ka dilantak onda, antah ka mati, antah ka stroke. Kan dak tontu dak kito dak. Ambo dak ado jaminannyo ambo bisa salamaik sampai ka palangki beko. Iyo, Pak. Karano sadonyo di dalam kudrat dan iradat Allah. Lai ado 3 ari tu, isuak jo apo? Manusia terlalu terobsesi dek dunia. Isuak jo apo? Antah sajam lai ka mati. Antah 10 detik lewat ka mati, mano tahu? Dak tantu dak kito. Jadi, nan kini ado hidayah, laksanakan. Oh, soal isuak soran ka urang paliang kayo. Kito pitih kito barapo? 2 juta, 3 juta adonyo. Diagiahan 2 juta 500, ah, tingga 500. Ah, sudah 500 tu ka mangapo lai? 500 pitih nan kito pertaruhkan, nan kito pertahankannyo. Samantaro mungkin Allah ka maagiah 100.000 kali lipek dari nan 500 tadi. Mano tantu dak kito? Tuan Allah babuek sakondak e mah. Ha, ko iman kaji. Katiko Tuhan nak maagiah, dak ado nan bisa maalangi. Katiko Tuhan ka maalangi, dak ado nan bisa ka maagiah. Tu duduak dah, Pak. Itu nan dibaco dek imam katiko mairin zikir tu, tu makna tu. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd, ilahi rabbi ya rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu ya, Pak. Nah, Allahumma la mani'a, ya Allah, dak ado nan mampu maambek jika Engkau nak mambari. Ndak ado nan mampu mambari kalau Engkau lah ka maambek. Wak partahankan piti matuih tadi, tak ragu anyo jo apo ka dimakan isuak. Nyo wonang dek Tuhan tambah mosiak iduik ambo doa nan, nan ka tambah mosiak lai iduik. Iko ambo manyabuik dek sayang teh. Dek sayang ambo ka kito nan basamo. Sobok katahui lah moik nan lah mati, nan lah bakubua dalam kubua, nan lah tairiang madok kiblat tu, ah. Pintak e cieknyo. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin. Kok dapek ambo diundur mati ambo ko, ya Allah. Iduiklah ambo baliak, ambo nak baliak ka ateh dunia. Kok lah tibo di dunia, ambo nak basidokah. Nak basidokah nyo, Pak. Dak nak sumbayang, dak nak haji, dak nak puaso, dak nak nan lain-lain. Nak basidokah. Kini kito lai iduik juo baru. Apo nan maleh basadakah? Ah, rasai lah suok, cubo lah mati. Batua nyasal-nyasal. Ambo lai mah ka mancubonyo mati ka sakali sorang. Iyo, iyo, Pak. Kan lai ka mati ko, ah. Mati suok mayat manyosal. Quran surek Al-Munafikun. Di akhir surek Munafik, Tuhan bakaba, baso moik ko nak babaliak ka dunia baliak, iduiklah ambo, ambo nak basidokah, ambo nak basidokah. Nah, tu etek wajib korban, etek komen, nampak. Bolang ju godang, Pak. Wajib korban. Kalian soto korban, etek? Alhamdulillah. Ko dek etek, dek bapakai, ko sono banyak nan banyak. Basusuan di rumah. Kini kaji lah ambo agiah, ndak juo namo korban, ambo doa nan tanyo rampok lah dek urang. Daripado isuak dirampok urang, awak lah mati, dak dapek lai doh. Urang awak lah mati, urang lah basangketo dek aroto awak. Baliak-baliak i moik dalam kubu, kini lai awak juo mamocik tampuak baru. Sidokan. Iyo jan lah sado, eh, kok 10, kok 10, kok 10 ame, ome nyo. Saiku ja, sabagian korban ambo suruah nyo, 2,5 juta ambo suruah nyo. Indak sado, eh, dah baupek-upek lah sudah. Konflik buya mah. Lah labiah pitih dek, jadi salah kau. Kini kaji kito kan kaji korban. Ah, untuak korban tahun kini. Mano tahu bapak dan ibu iko korban tarakhir dalam iduik kito. Sudah rayo haji, antah ka mati, antah apo, kito dak tontu doh dah. Satidak e korban taranggaplah iko bulan haji nan tarakhir ambo tomui, ambo yo korbannyo. Nah, tu dasar kaji tu. Pakaro korban dasarnyo wajib kalau dek Imam Syafi'i, kalau wak lah mampu. Apo tando mampu? Lah ado untuak makan 3 ari di ari tasyrik tu, tu lah wajib wak korban. Nah, tu aku cincin ado tu. Mangko caliak, cubo lah dah omong. Banjir rumah dek maliang tu. Alah, tu dasar korban. Ah, kini bapo hukum bakorban lai? Aku hukum lai. Kan ado lo kaji, antah di mano lo, kok lah dapek kaji ubili dek kito kadang. Ko kaji ubili namo e, namo. Ado urang dapek kaji, Pak. Dak soto korban, Pak? Indak. Apo masalah dak soto, Pak? Ambo alun kika lai doh. Ko kaji nan bacawik-cawik namo e, Pak. Dak ado dasar e sangkuik pauik e antaro kika jo korban doh. Nan kika utang dek ibu bapak. Eh, jan bacaramah lo, ambo ceramah. Eh, bakecek lo kek kawan, nenek tu lah serius nak mandanga ceramah. Dak ado sangkuik e korban jo kika doh. Kecek urang kan kalau, ado lo, kecek urang baitu, ya. Kalau alun kika, akikah dulu, baru korban. Tu kaji bili nah. Buliah mangaji lo, banyak buka kitab lo, Bapak. Dak ado sangkuik e kika jo korban doh. Kika utang ibu dan bapak katiko lai mampu. Aturannyo ado. 7 ari, 21 ari, 40 ari. 41 ari dak wajib kurban lai doh. Eh, dak wajib akikah lai doh. Itu bagi nan mampu. Ya. Seluruh anak itu tergadai, kato Nabi, maka tebuslah dengan akikah. Ah, itu jangko akadnyo, 7 ari umua anak, akikah. Kok anak laki-laki, duo ikua kambiang. Kok anak padusi, sikua kambiang, eh. Kok labiah gek-gek, korban apo juo lai, akikah juo, Pak, dak buliah. Awak ka bagolek tu akikah. Ah, tu dagiang akikah ko, apo jadi nan tu golek. Ndak masuak situ, golek, golek, akikah, akikah, nan akikah, basadokahan ka urang, ndak untuak golek-golek doh, ko sakali lalu lo jadinya. Tu nampak campilik, campilik wak namonyo. Ah, tapi kalau golek surau, umpamo urang bagolek di surau ko, ah, surau ka maadoan acara juo nyo. Ah, manompang ajo sinan dilatakkan akikah, nah, tu dak masalah kan. Ko kan golek nikah, mukasuik ambo. Langsuang itu dagiangnyo untuak panjamu tamu undangan, nyo ka dapek amplop mah. Kan ado rumah godang nyo, bukan dak? Nah, baisi amplop tu. Ah, tu kaji Masjid Cawi. Dak ado sangkuik akikah jo korban doh. Ambo dak pernah diakikah, kami batigo baradiak, kami saduo sabapak. Dak ado kami nan akikah doh, karano dak mampu angkek ambo katiko angkek ambo, katiko ambo ado. Katiko kami ketek dulu, dak mampu doh. Tapi nan korban taruih ambo tiok taun. Dak ado sangkuik korban jo akikah doh. Ah, jadi jan ulang-ulang juo kaji ko sobuik eh. Dak ado sangkuik pauik eh doh. Nan korban tu awak pribadi. Utang awak, kojo awak, amal awak, ibadah awak. Kalau akikah, utang urang gaek nan lai mampu. Contoh, nenek lahia dulu, urang sibuk dek porang ajo, kamari jo. Porang PRRI lah, porang 49 lah, porang 42 Jopang lah. Jadi dak sempat urang ko doh. Ah, tu dak mampu namonyo tu. Ah, kini kito akikah. Akikah kito tingga, kini kito korban yo. Lah ado ibadah kito, lah ado kamampuan korban. Dak ado sangkuik manyangkuik, jan disangkuik-sangkuik juo. Kan ado lo kadang kaji bitu, yo dak, Tek? Kalau akikah alun deh, no, dak apo korban tu. Sudah kau lalu. Nyo katinggian lah manyalan, nah, heboh manusia. Kalau lewat. Kini kito mau tahu-tahu, buliah bako kito bertanya jawab, buliah dak masalah. Sapanjang nan tahu akan ambo jawab. Lah, korban lah duduak dek kito yo, dak ado sangkuik ka akikah. Sudah itu nan korban ko hukumnyo wajib bagi nan mampu. Bako tando mampu, nan lah bisa untuak ado bekal untuak makan 3 ari di ari tasyrik. Kalau lah ado untuak makan 3 ari, dah wajib korban. Tandonyo mampu awak dibagi lah pitih nan 2,5 tu ari nan satahun, sahari 6.000 kurangnyo. Ah, mangecek jo kito dak mampu lai. Kopi stik ajo nomor 7 bungkuih sahari. Nah, pada sato korban, Pak, lalu mampu lai. Ati nan tak mampu. Tak mampu untuk menjadi umat Muhammad. Nah, tu inti. Mangaku juo lah umat Muhammad surang, tapi sunnah dak kito cintai. Sunnahnyo, aturannyo, anjurannyo dak kito ikuti doh. Ah, munafiak awak namonyo tu. Ah, ko renungan dek awak, ko antah tarakhir gayo haji nan ka kito tomui kini, antah lah nan ka tarakhir dek kito. Lai ado bekal di rumah, dah wajib korban. Tu hukumnyo. Dak ado sangkuik ka akikah. Tibo di awak, korban ajo lah langsuang. Lai ado pitih, setor, langsuang korban. Pelaksanaan kurban lai. Kan ado lo nan manyompikin urang ko. Kaji nan babukak, eh. Jawi korban ko banyak bona, aponyo, aturannyo. Kalau ambo, ambo kan ketua korban lo, ambo punyo jamaah lo ambo, Pak. Lah ompek ikua dek ambo, Pak. Ari Rayo Haji lun jauah lah. Ha, ompek grup lah ado dek ambo kini jamaah ambo untuak korban. Lah ompek ikua, berarti kan ompek kali tujuah lah 28 urang tu, ha. Hanyo ka batambah juo liak tu. Syarat e kalau dek ambo e, jawi ko nan partamo sempurna. Lai dak sumbiang, lai dak celek, lai dak kunsa, lai dak tiek jalan e, lai dak tengkak. Masuak. Gopuak, perkasa, yo gagah, dak. Kan ado leno panyakitan salewo, jubia-jubia, panyakik-nyakik banyak, ado smoker, apo namonyo tu? Smoker. Nah, tu smoker, kato. Namo lah banyak butir, ah, tu jorok, dak masuak tu. Pokok lai sempurna, lai sehat, lai gopuak, banyak dagiang. Carito dek ambo batuka gigi dak ado dek ambo. Tu kaji toke di Pasa Taronak dah, Pak. Supayo nak murah juo galeh, wah. Nah, ko lah masuak korban lai nama. Lu tuka gigi lai dah. Nah, lu tuka gigi tu, ah, nyongik jo haragonyo, tokan harago. Alah iyo lo kecek urang kampuang. Ambo kan di Pasa Taronak, ambo, ah. Ado cerito tu kan. Ah, jadilah, kini kito ambiak doleh aka. Ko jawi gopuak. Lun tuka gigi. Ko jawi lah tuka gigi, tapi tulang ajo, tanduak muko balakang. Apo tu? Lai samparono lo. Lai dak ado nan cacat ado, samparono cuma kui. Patuik concang ajo, main kapak ajo, dak ado nan main pisau. Apo tu? Ah, nan gopuak-gopuak. Dasar kurban nan partamo, nan bakurban partamo, lai tantu dak awak siapo urang? Ibrahim. Itulah nan ka salanjutnyo, sabalun tu lah ado. Anak Nabi Adam, Habil dan Kabil, katiko mamparobuin ka babini nan iko, nyo kan komba-komba awak, jantan batino layua tu, jantan batino lo layua. Jadi dak buliah kawin jo iko lansuang anak e dak, batimbang gitu ah. Nan iko nan jantan iko, nan tino siko, nan komba ko pindah kamari. Ha, itu caro e. Habil kawin jo Iklimah. Kabil kawin jo Labuda. Ndak namo Kabil tu. Iklimah buruak. Adiak e coga ka dapek dek si Habil. Adiak si Habil buruak si Labuda. Ka kawin jo awak. Ndak mau. Apo lai? Nyo suruahlah korban dek Nabi Adam. Mano boko nan tarimo korbannyo dek Allah Taala, itu nan ka kawin jo Iklimah nan baparobuik nan rancak tadi. Dek si Habil, nyo korbankanlah taronak nan gopuak-gopuak, nan super-super. Dek si Kabil, nyo latakan buah-buahan nan busuak-busuak, nan dak ka tapakai lai. Dak batarimo korbannyo doh. Intinyo apo? Korban tu yo nan rancak, nan cogak, nan sampurna, nan gopuak. Dak ado ka tuka gigi kaji doh. Kok ka tuka gigi, ambo tokok gigi jawi tu. Tuka gigi bako je nan tu, nan tokok ajo. Ha, tu harus duduak, awak harus cerdas, duduak kaji ko dek awak. Ha, tu bagi para pangurus, lai sampurna, lai badogok, lai tegap, lai badagiang. Untuak apo tuka gigi tapi kui marpinis? Kan iyo, Pak Dusun? Ka apo guno Pak Dusun tu, ah? Tulang banyak tu jo. Sup ajo isi. Ha, jadi nan korban ko, iyo gopuak banyak dagiang e. Tu harus duduak dek awak kaji tu. Ayo ni sobuik yo, lah 2 tahun lah, tuka gigi lah. Olah lah 3 tahun umua, tapi tulang anda ajo tu ngapo? Ya, itulah cito-cito urang, cito-cito saisuak, kini kito harus cerdas dek baramal ko. Olah lah saumua bak kecek etek tadi. Tapi tulang ajo saduik ka mangapo. Mancodia dak ado samangat wak den. Ni, 2 juta mati pitih nan dari sekolah. Jawi lah, tamakan lah, sarok. Ndak tontu nan muko mano nan balakang doh. Di muko batanduak, di lakang batanduak lah. Nah, jadi dak ambo, ko ambo ketua korban jak tahun 2000 barapo lai, Lo mango-mango lah 2014, antah sajak itu ambo jadi ketua. Ambo mangumpua urang, ambo mangumpua pitih, ambo mancari jawi, ambo tukang dobiah. Dak pereng pe kini tu, teh. Dak ado dah ambo kaji 2 taun tu ka gigi, pokoknyo lai samparono, lai gogok, lai banyak dagiang, sehat, perkasa, sempurna. Dah, masuk. Nan anak jawi kan mangoti lo kitonyo, dah. Pokok dia nak manyilang ambo, eh. Ya, anak jawi gogok lo namo cik. Iyo kan babeda juo dek kito mano nan anak jawi. Anak jawi semental baboli. Yo dak lo tolok boli sabanyak kito kumpul pitih tu. Ha, 16 kateh lo, 17 kateh lo rogo, eh. Ha, nyo ado kaji sadonyo, ambo kadang di pasa, Bapak, pasa Tonak. Jadi joleh ambo kaji, toke-toke awak di Talawi, ocok suruah ambo ni. Jadi, dak ado carito nan itu tu, tu untuak mampakaro-pakaroi kito ajo nyo tu lah, lah maleh baibadah. Kini loloskanlah, plongkan kapalo awak kuah. Ha, ko kaji ambo buka kini. Lah, jawi sempurna. Sudah itu mandobiah bilo? Ari sudah sumbayang rayo, rancak. Ari tanggal 11, rancak. 12 dak sabagai juo, 13 dak sabagai juo, buliah. Jadi kito jan bapakaro lo, jan basangketo lo dek, eh. Urang tu nan ado juo lah. Urang kami 2 ari nan lopeh. Indak masalah doh, tu nan ari tasyrik, buliah. Ndak ado masalah. Nah, ko tibo di kito. Baramal jo ilmu. Ndak omo baramal taka-taka dulu ajo, tawi dah manuik-nuik ajo, manuik ajo, antah apo, antah apo, dak tontu dek kito kaji, eh. Ah, ko gawat. Nah, beko nan ragu-ragu, beko tanyo nyo ambo surang kono dulu, beko tanyo lai. Pasti ado nan maraso di ati ni. Hah? Itu dak cacat namonyo tu doh. Ambo pernah lo boli jawi nan nyo tempelkan subang. Dak. Hah? Dak. Etek, uni ka basubang lo dak? Tu cacat. Tabilang cacat basubang dak? Batanyo ambo. Ah, dak, berarti lai dak lo. Tapi balantau ni, tarangkek talingo atau tobuak talingo, tu cacat namonyo. Ya. Tapi kalau nan basubang tu basangajo, Pak. Nan itu tu basubang lo, dak ado masalah tu. Ambo tangguang jawab. Oh, kan ado nyo tempel dek kan di talingo jawi tu dah. Tu dak ado masalah. Oh, ya. Oh. Masalah jawi tu mungkin dek dulu masuk ka itu. Kan ado jawi pambagian dari Pemda kan balubang. Iyo. Ah, itu maksudnyo. Iyo, lai paham ambo tu. Batempel nomor e ko apo sabananyo. Lai banyak suri jadi. Osah tu korban, ndak ado masalah. Samo beko ko batanyo, ado jawi basubang. Etek basubang dibilang cacat dek urang dak? Dia ndak kawin jo inyo doh, kanapo? Talingo tobuak. Ah, tu dak ado masalah tu doh. Jadi kok taboli jawi nan takah itu, dak ado masalah doh, Mak. Ambo sandiri mancubo mandobiah jawi nan basubang tu, dak ado masalah. Kecuali talingo tu lah tarangkek, dulu dicatuak urang umpamo tu, iyolah cacat namonyo. Dak batalingo lai doh, Mak. Ah, kok dak, tengkak kaki e. Tacorek kaki tu, patah kaki e. Tu lah tengkak jawi tu, ah, tu dak masuak lai. Tu yo cacat namonyo. Tapi dek subang tadi tu dak ado masalah. Lah, kini pelaksanaan korban lai kito baco. Iko lah paham kito, Bang? Lanjut. Pelaksanaan korban. Kito batuju siku jawi, ya. Kito masuak pitih. Lah tibo jawi.